Com'è bello far l'amore da fossar noi in giù Iniziamo lo spettacolo patapin, patapang Però piaceva L'enfraida? No, a Svizz Zellig E' da colorato? Colorado Vecca l'enfraida Pregherò per te Cosa cantate? Sincesa E' un messaggio che dobbiamo portare la nostra gente Voi due siete due peccatori Lei può essere il buon pastore Quella che va a recuperare la pecorella E la riporta all'ovila Come se lei fosse un cane Ma anche se non è un proprio drassa Vabbè anche un bel bastardo Ma per volte Che bambola Ehi, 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 le grido piccola Dai, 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 non farla stupida Non siamo ancora arrivati, sei già un morto E ma su, ma anche per cui rispondessero Ma fate fermo Che roba Che roba Ma sei in acqua al cielo Per un buon Canza sta sigaretta Nambucca Capisem tu? Non potete cantare una canzone? Se cantate voi possiamo cantare anche noi Oh, ma cari o grande artista capitano di rivista Tu ci manchi sempre più E chissà se da lassù vedi bene anche Carreux? No, allora più stavolta Ma se fin adesso che ti sei caro io Ma slarca ste gambe Non faranno l'amore Da qui all'eternità Non è bello far l'amore Da postato No, allora più stavolta No, allora più stavolta